Уый изӕр хорз комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ абон нӕ равдысты цыбырӕй. Бӕлццӕттӕ ласӕн компанитӕ сӕ куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы нӕ ӕххӕст кӕной, уӕд цӕудзысты ӕфхӕрд. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло республикӕйы цӕрджыты транспортон лӕггӕдты фӕдыл ӕмбырды. Цавӕр хӕстӕ сӕвӕрдта сӕргълӕууӕг бӕрнон специалистты раз? Зын цӕуӕн сыл у ӕхсӕвыгон уӕлдайдӕр, къӕвдабон уӕлдайдӕр, кӕцыдӕр районтӕм такситӕ дӕр нӕ цӕуынц, уый тыххӕн зын бацӕуӕн у. Хъӕугӕ цӕстдард адӕмон фронты активисттӕ сбӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы фӕндӕгтӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, цӕрджытӕ фылдӕр цы уынгтӕй хъаст кӕнынц, уыдонмӕ. Хатдзӕгты тыххӕй цалдӕр минут фӕстӕ бӕлвырддӕр. 102 лифты кӕй хъавӕм баивынмӕ, уыдон 34 бирӕ уӕладзыгон хӕдзары мидӕг сентябры мӕймӕ уыцы мгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иуылдӕр фӕуой. Ног ӕмӕ ӕнцонвадат Дзӕуджыхъӕуы уыцы-иу рӕстӕг цалдӕр уынгыл ивынц лифттӕ. Куыстытӕ кӕм цӕуынц, уыимӕ цавӕр къӕпхӕныл сты ныридӕгӕн, уый тыххӕй нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны афӕдзы фыццаг кварталы 2 миллиард сомӕй фылдӕр рахай кодтой национ проекттӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло, се хсӕн ӕнтыстджындӕр дӕргъвӕтин ӕмӕ активон цард национ проект. Ӕрмӕст ӕртӕ мӕймӕ йӕ сӕххӕст кодтой 42% бӕрц. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ нысангонд ӕрцыдысты экологическое благополучие цардӕн хъӕугӕ инфраструктурӕ фӕсивӕд ӕмӕ сывӕллӕттӕ проекты. Цӕгат Ирыстон ӕдӕппӕтӕй архайы 12 национ проекты. Фӕрӕзтӕ ӕмткӕй сты 9.5 миллиард сомы. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы хъуыддаг у егъау бавӕрӕн фидӕнмӕ. Сӕргълӕууӕг сӕвӕрдта хӕс, цы ӕхца радих кодтой, уыдоны раст пайда кӕнынадмӕ кӕсын. Национ проект «Туризм ӕмӕ уазӕгуарзондзинады индустрияйы райрӕзты фыццаг къӕпхӕныл ныхас цыд хицауады къамисы ӕмбырды. Видеобастдзинады фӕрцы дзы архайдта Сергей Меняйло. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Дмитрий Чернышенко куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ивгъуыд аз размӕвӕрд хӕстӕ иууылдӕр баххӕст кодтой. Туристон балцыты нымӕц 80 милуаны ахызт, бӕстӕйы ис 870 000 бынаты рӕстӕгмӕ фӕллад фӕлӕууынӕн сӕ лӕггӕдтӕй спайда кӕнын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц ӕппыныдзух рӕзы. Нысантӕ егъау сты. Фыццаджыдӕр хъӕуы бӕстӕйы ӕфтиӕгты хсӕн туризмы хъомыс фӕфылдӕр кӕн дыууӕ ӕнӕхъӕнмӕ 9.10 процентӕй 5% онг 2030 азмӕ. Туристон лӕггӕдты экспорт та ӕртӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын, загъта Чернышенко. Бӕлццӕтты ӕдасдзинады фарстатӕм лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты куыдфӕндыйы цӕстӕй куы кӕсой, уӕд цӕудзысты карз ӕфхӕрд. Уый тыххӕй фехъусын кодта Сергей Меняйло республикӕйы цӕрджыты транспортон лӕггӕдты фӕдыл ӕмбырды. Кусӕг къорд ныридӕгӕн бабӕрӕг кодта 10 компани ӕмӕ 27 муниципалон маршруты. Басгӕрсты рӕстӕг Ространснадзоры территориалон управлени снысан кодта 66 хъуыддаджы административон ӕгъдауӕй бафхӕрыны фӕдыл. Сӕ фылдӕр баст сты ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд кӕй нӕ цӕуынц, уыимӕ. Ӕппӕт ӕрмӕг дарддӕр ратдзысты дзуапдӕттӕг органтӕм. Сергей Меняйло ма ӕмбырды архайджыты ӕргом аздӕхта амалхъомтӕй бирӕтӕн сӕ архайд ӕргом кӕй нӕу, уымӕ. Ууыл дзурӕг сты хъалонты фиддонты нымӕцтӕ. Афтӕмӕй бӕстон архайд цӕудзӕн, цӕмӕй маршруттыл кусой закъоны домӕнтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ. Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы боксы федерацийы генералон нымӕрдары хӕдивӕг, спортивон ахуырадон проект «Бокс скъола»-мӕ-йы разамонӕг Сергей Игнатьевимӕ. Ныртӕккӕ кусӕг балц ис Дзӕуджыхъӕуы. Регион разамонӕг ӕмӕ дзуапдӕттӕг министрадты разамонджытӕн равдыста бокс скъолайы программӕйы ӕнӕмӕнг хай цы сӕрмагонд проект у, уый. Уӕлдай ӕргом дзы рӕзгӕ фӕлтӕры психологон, техникон ӕмӕ иумӕйаг физикон цӕттӕдзинадмӕ. Сӕргълӕууӕг спорт ӕмӕ ахуырады министрадтӕн, стӕй республикӕйы боксы федерацийӕн бабар кодта спорты хуыз скъолайы программӕмӕ хуыздӕр бахӕссӕн куыд ис, уый сбӕрӕг кӕнын. Ныртӕккӕ Цӕгат Ирыстоны боксмӕ цӕуы 10,5 ӕрыгон адӕймагӕй фылдӕр. Проект «Бокс скъоламӕ» ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц 180 скъолайы бӕстӕйы 47 регионы. Цӕгат Ирыстоны цыппар куыстуаты банымадтой социалонтыл, ноджы ма ӕхсӕзы статус сфидар кодта экономикон рӕзты министрады ведомствоты хсӕн къамис. Хаст ӕрцыдысты сӕрмагонд реестрмӕ. Ацы здӕхты райрӕзтыл кусынц социалон проект «Эффективная и конкурентная экономика»-мӕ гӕсгӕ. Фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ социалон куыстуатӕн ис цӕрджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнады социалон фарстатӕ иуварсгӕнӕг чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомады куыстуаты статус. Сам реестр нужен для того, чтобы социальные предприниматели получали различные формы государственной поддержки. К ним относятся такие виды помощи, как налоговые льготы, как льготное кредитование и касательно нашего министерства, это гранты и субсидии, конечно, если проект выиграет конкурс. Йӕ тыхы бацыд хъӕууон хӕдзарады кусджытӕн ӕндӕр ахуырад райсӕн цы проекты фӕрцы ис, уый. Ныртӕккӕ фермерты скъола Цӕгат Ирыстоны цӕуы дыккаг хатт. Архайынвӕнд дзы чи кӕны, уыдонмӕ хъуамӕ уа астӕуккаг кӕнӕ профессионалон ахуырад, се хсӕн студенттӕ дӕр. Бацӕттӕ кӕнын хъӕуы презентаци, эссе ӕмӕ видеоӕрмӕг. Курдиӕттӕ исынц 16 апрелы онг. Ныууадзӕн сӕ ис Хӕххон аграрон университеты сайтыл кӕнӕ ахуыргӕнӕндонмӕ ӕрбацӕугӕйӕ. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕ ӕмӕ сӕ бинонтӕ исынц ӕнӕрадӕй. Ахуыртӕ дыууӕ дисциплинӕмӕ гӕсгӕ райдайдзысты дыууын фӕндзӕм апрелы. Хӕдзарады разамынд ӕмӕ хъӕууон хӕдзарадон продукцийыл дыккаг хатт бакусыны биотехнологион бындур. Дипломтӕ уыдзысты паддзахадон. Программа предполагает не Проект ӕрмӕст теоретикон зонындзинӕдтӕ раттынӕн нӕу, фӕлӕ дзы практикон ахуыртӕ дӕр ис. Амонынц сӕ хъӕууон хӕдзарады министрады, экономикон рӕзты министрады кусджытӕ. Уыдонӕй уӕлдай раззагдӕр хъӕууонхӕдзарадон куыстуӕтты минӕвӕрттӕ. Уалдзыгон хур фӕндӕгтӕ стӕфсын кӕны, фӕлӕ уазӕлттӕ ӕвӕдсӕфт нӕ фӕкӕнынц. Горӕты уынгтыл ныууадзынц дзыхъхъытӕ. Уыдон куыд шофырты, афтӕ фистӕгӕй цӕуджыты дӕр хъыгдарынц. Сӕ хъаст бахӕссынц адӕмон фронтмӕ дӕр. Активисттӕ бынатмӕ атагъд кодтой радон хатт семӕ ме мкусджытӕ. Уалдзӕг ралӕууыд ӕмӕ фӕндӕгты хъӕндзинӕдтӕ ӕххӕстӕй разындысты. Уарынты рӕстӕг дзыхъхъытӕ зынгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, уӕлдайдӕр та ӕхсӕвыгон. Мӕнӕ сӕ иу Павленко ӕмӕ Кутузовы номыл уынгты тигъыл. Гыццыл дарддӕр дыккаг. Ам дзы иуӕй калидзай, уӕд иннӕйы ӕнӕ ныххаугӕ нӕй. Бынат уырдыг у ӕмӕ хӕдтулгӕйы тагъдад фӕфылдӕр вӕййы. Къӕрцхъус куы нӕ уай, уӕд ӕнӕцалхӕй аззайӕн дӕр ис. Водитель начинает экстренно пытаться их объехать, а для этого ему неминуемо выезжает на встречную полосу и опять же может создать аварийную ситуацию, потому что снизу идет точно такой же поток автомобилей. И здесь уже одно из двух. Или аварийную ситуацию создаешь, или же ходовая твоей машины начинает страдать. Шофыртӕ дзыхъхъытӕ ӕрӕгмӕ ауынынц ӕмӕ руль фӕзилынц сӕ иувӕрсты ацӕуыны тыххӕй. Арӕх фыдбылызӕй тӕссаг уавӕр сӕвзӕры. Ай та у Гӕдиаты Цомахъы номыл уынг Мӕскуыйаг шоссейы ӕмӕ Доваторы проспекты астӕу. Къӕвдайы донӕмбырдгӕнӕнтӕ дзы нӕй. Куыд хатдзӕг, афтӕ уымӕлад асфальт пырх кӕны. Размягчила грунт до такой степени, что при давлении на него вот этот кусок асфальта, он просел, еще и часть выдавила сюда на тротуар. И сейчас, если не принять срочных мер по восстановлению вот этого участка разрушенного, то вот эти трещины, они пойдут дальше и могут разрушить всю дорогу. Зымӕджы фӕстӕ фӕндӕгты уавӕр бӕрӕг кӕны адӕмон фронт. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕм. Ам змӕлд ӕппынӕдзух ис. Туристтӕ арӕхдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ сӕхи хӕдтулгӕтыл ссӕуынц. Махмӕ та кӕцыдӕр бынӕтты хъуамӕ бӕстон кӕсай, цӕмӕй фӕндаггон нысӕнттыл дӕ цӕст ӕрхӕца. Уый у фӕткхӕлд ӕмӕ фыдбылызӕй тӕссаг уавӕр. Активисттӕ барынц дзыхъхъытӕ. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сын паддзахадон стандарт. бынаты ис дӕргъ 15 сантиметры, уӕрх 60 ӕмӕ арфады фондз. Я приехал из Москвы буквально пару дней назад. Потрясающий город, очень красивый, классный, очень интересная архитектура классная. Но вот на дороге обращаю внимание, потому что ямы постоянные и очень жалко подвеску. И, соответственно, вот обратить внимание на дороге вот следует, мне кажется. А так, город потрясающий. Буквально, когда только приехал, при повороте была яма, и я левым колесом задел, она была очень глубокая, и я еще был с прицепом, и прицеп тоже попал в эту яму и повредил чуть-чуть диск. Дзанайы-фырты уынгыл та хӕдтулгӕйыл цы рцӕудзӕн, уый бӕрӕг нӕй. Дзыхъхъытӕ нӕ, фӕлӕ дзы уӕрмытӕ ис. Сӕ арф у 30 сантиметры онг. Шофыртӕ фыдбылыз ма ӕрцӕуайы тыххӕй йӕ цалхӕй бацауӕзтой, фӕлӕ кӕдмӕ? Фӕндӕгты уавӕрмӕ Путины командӕ ӕппынӕдзух кӕсы. Активисттӕ бакусынц цӕрджыты хъӕстытыл, уайтагъд сын дзуапп раттынц. По итогам обращений мы выяснили, что были и порванные колеса, и разбитые передки. То есть вот хотелось бы, чтобы на всех этих участках в ближайшее время провели ремонтные работы и все эти участки были исправлены. Иу базилинаг бынат ма Гастеллойы уынг Галиты Климы ныхӕстӕм гӕсгӕ ам ивтой инженерон коммуникацитӕ. Асфальт фӕстӕмӕ байтыдтой, фӕлӕ бӕстон нӕ. Сӕ куыстмӕ сын фиппаинаг ма ӕрхӕссой, уый маст сӕ нӕ уыд. Активисттӕ уыцы хъуыддагимӕ не сразы сты. Алы уаццагмӕ дӕр кӕсынц. Информаци арвитынц бынӕттон администрацимӕ, дарддӕр дӕр фӕкӕсынц, специалисттӕ кӕд ӕмӕ куыд хорз базилынц фӕндӕгтӕм, уымӕ. Адӕмон фронт дарддӕр бӕрӕг кӕндзӕн хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн та активисттӕ иу хатт сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц. Горӕты аразинаг бынӕтты тыххӕй рахъаст кӕнӕн ис социалон хызӕгты. Уазиты Зӕлинӕ, Дана Малышева, Басаты Хъазыбег, Къудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыцы-иу рӕстӕг цалдӕр уынгыл ивынц лифттӕ. Ныртӕккӕ зӕрӕдтӕ рафтыдтой, машинӕтӕй иутӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕмӕ уал сӕ кусын кӕнынц фӕлварӕны хуызы. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый фенынмӕ бынатмӕ ацыдысты бындурон цалцӕджы фонды минӕвӕрттӕ, семӕ нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Йӕ сӕйраг корпус чи у, кӕцы у, уый вӕрд у. Ме кусын дӕр скодтой мӕн афтӕ. Фӕлӕ нырма Фӕлварӕн. Фӕлварӕн куыст, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ацы лифт уал нырма фӕлварӕны хуызы скусын кодтой, йӕ архайды аиппытӕ нӕ рабӕрӕг. Нырыккон кабинӕтӕн згӕйӕ тас нӕу, ӕлхъивӕнтӕ стыр, рухсгӕнӕнтимӕ. Цӕстӕй чи нӕ уыны, уыдонӕн Брайлы шрифт. Уӕдӕ дуӕрттӕ дӕр никӕй фӕцъист кӕндзысты. Систӕ ӕмӕ руагъды машинӕйы ӕдасдзинады гӕрзтӕ алы змӕлд дӕр уынынц. То, что стоял здесь раньше, он стоял старого образца, то есть с редуктором. А это уже нового образца идут, они безредукторные, односкоростные лебедки. То есть они намного экономичнее в плане потребления напряжения, не то что предыдущие. И компактнее, плавнее ход, плавнее остановка будет производиться именно непосредственно лифта. Уалдзыгон уынджы нудӕсӕм хӕдзары хсӕз лифты ис. Се ппӕты уӕлхъус 12 уӕладзыгӕй алкӕцыйыл дӕр цӕрджытӕ хивӕндӕй къӕбицтӕ сарӕзтой. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ нын куыд радзырдтой, афтӕмӕй сӕ цалынмӕ раафтид кӕной, уӕдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсын бахъӕуы. Уӕвгӕ та ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ лифты цур фӕзуат хъуамӕ уа уӕгъд. Уый хыгъд цӕрджытӕ цы зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уый дӕр бындурон цалцӕджы фондӕн хъуыдыйаг у. Махӕн рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕ скодтам лифттӕ кӕй ивӕм, уый фӕдыл. Мӕнӕ сымах дӕр бамбарут, цӕмӕйдӕриддӕр сӕ рӕстӕгыл ивд ӕрцӕуой. Зын у мах дӕр ӕй тынг хорз ӕмбарӕм, зын у хистӕр адӕмӕн уӕллаг бӕрзонд уӕладзыгмӕ хизын цӕуын, стӕй ма ноджы сывӕллӕттӕ кӕмӕн и, уыцы бинонтӕн зын у мах дӕр ӕмбарӕм. Фӕлӕ цӕмӕйдӕриддӕр йӕ райхалын лифтӕн йӕ гӕрзты райхалынмӕ ног сывӕрын афтид куыст нӕ вӕййы, фӕлӕ ма дзы ноджы вӕййы, цӕмӕйдӕриддӕр ӕдасдзинад дӕр лифтӕн ӕдасдзинад дӕр ма йӕ техникон мадзӕлттӕ хъуамӕ уой куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕ уый фӕдыл куысттӕ цӕмӕ рӕстӕг ахсынц, мӕнӕ сымах дӕр бамбарут. Ӕдӕппӕтӕй Дзӕуджыхъӕуы сентябры онг баивынвӕнд кӕнынц 102 лифты. Уыдонӕй дыууын ӕхсӕзы сногыл куыстытӕ цӕуынц ныридӕгӕн. 102 лифты кӕй хъавӕм баивынмӕ, уыдон 34 бирӕуӕладзыгон хӕдзары мидӕг. Мӕ сӕ райдыдтам ивынмӕ сентябры, сентябры мӕймӕ, уыцы мгъуыдмӕ хъуамӕ куыстытӕ иуылдӕр фӕуой. Ис абоны бон уыцы уынгтыл цӕуы куыстытӕ, Барбашовы уынгыл, мӕнӕ ам Весенний уынгыл, Дзусовы уынгыл, Московский уынгыл, Шмулевичы уынгыл. Мӕ раздӕр куыд бадзырд уыдис нӕ организациимӕ, мӕнӕ куыстытӕ чи кӕны, уыдонимӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ райдыдтам кусын мӕнӕ хӕцы рӕтты, мӕнӕ хӕцы хӕдзӕртты. Куыстытӕ цӕуынц бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты. Дзуапдӕттӕг куыстуаты сӕйраг хӕс ӕдасдзинад ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан, Къудухты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бедойты Русланы мысӕн изӕр ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Уӕлдӕфон ӕфсӕддон тыхты рӕнхъы авиацийы инӕлар-майор службӕ кодта 30 азмӕ хӕстӕг. Дыууӕ хатты ӕххӕст кодта интернационалон хӕс, хъахъхъӕдта Египет ӕмӕ Йемены арв. Йӕ куысты бынат куы суӕгъд кодта, уӕд архайдта фӕсивӕдимӕ, хъомыл кодта патриотты. Мадзалы архайдтой парламенты уӕнгтӕ, ветеранты советы минӕвӕрттӕ, ӕмкусджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ хъайтары хиуӕттӕ. Радзырдтой сын Бедой-фырты цардвӕндаг ӕмӕ сгуыхтдзинӕдты тыххӕй. Мадзалы кӕрон хъуыстгонд тӕхӕджы ном ӕрымысыдысты минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Жизненный и профессиональный путь Руслана Александровича – это яркий пример служения своему Отечеству. Все этапы жизни Руслана Александровича – это образец мужества, отваги при выполнении очень важных, сложных государственных задач. Йӕ царды ӕмбисӕй иу снывонд кодта хӕстон цардӕн, йӕ иннӕ ӕмбис та снывонд кодта йӕ Ирыстоны фидӕнӕн. Ӕмӕ абон мах фӕсивӕд кӕимӕ куыста, уыдон Русланы ном куы ферох кӕнӕм, уӕд махӕн нӕ цард циу. Фӕсивӕд цас фылдӕр хъуыды кӕной, фӕндаг сын чи амыдта, зонд сын чи амыдта, уыдоны уыйас фылдӕр цӕрдзысты. Ӕмӕ цымӕ йӕ ном рох ма рцӕуа, уый тыххӕй нӕ центры, ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры разамонӕг директор Хъайтыхъты Аслан рахаста уынаффӕ, цӕмӕй йын скӕнӕм мысӕн изӕр. Культурон, ахуырадон зонындзинӕдтӕ райсын ӕмӕ традицитимӕ базонгӕ уӕвын национ чиныгдоны сарӕзтой телемост Цӕгат Ирыстон Буряти хӕлардзинады тӕгтӕ. Йӕ сӕйраг нысан республикӕты хсӕн бастдзинад фӕфидар кӕнын. Онлайн-фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты скъоладзаутӕ, ахуыргӕнджытӕ, горӕты администраци ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны архайджытӕн радтой бузныджы фыстӕджытӕ ӕмӕ кады гӕххӕттытӕ. Телемост дарддӕр кӕны фестиваль Алтын Майдан, этноконкурс Артхурон, Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны хӕлардзинады бонты цы бирӕазон хӕлардзинад райгуырд, уый. Уый размӕ бафыстой гӕххӕтт ӕртындӕсӕм скъола ӕмӕ фӕндзай цыппӕрӕм скъола Бурятийы, цӕмӕй иумӕ архайой. Мӕ абоны бон телемост сарӕзтам, ӕмӕ дзы архайынц администрацийы кусджытӕ дӕр, стӕй ӕхсӕнадон кусджытӕ, стӕй чи сӕ бон кӕмӕн у равдисын нӕ культурӕ, нӕ аивад, ахӕм, ахӕм ӕхсӕнад дӕр. Ӕмӕ тынг хсызгон у, ӕмӕ кӕрӕдзи адӕм ӕнувыд кӕрӕдзиуыл куыд сты, афтӕ. Не ххӕстӕ сты бурятӕн дӕр, махӕн дӕр. Не взаг бахъахъхъӕнынмӕ, нӕ культурӕ, нӕ традици, нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн бацамонын, бархайын. Ӕмӕ йыл чи архайы, уыдон хорз хъуыддаг кӕнынц ӕмӕ сын бантысӕд. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут, хӕрзизӕр ӕмӕ дзӕбӕх ут!